Oi gente, ciao a tutti, hi everyone. Questo video vi parlo in diverse lingue. Ho dimenticato il norvegese, hi. Volevo farvi un video perché me l'avete richiesto su Instagram, non per altro, non perché io ci tenessi particolarmente a farvi vedere che parlo più di una lingua. Mi avete chiesto tutti, Yara, ma che lingue parli e in che modo? Sei fluente in quante lingue? E io ho deciso di farvi un video in cui vi faccio vedere come parlo le lingue. Allora, già è emozionante fare un video in italiano, ragazzi, figuratevi in altre lingue. Comunque ci provo e metterò sotto i sottotitoli. Proverò a mettere sull'italiano i sottotitoli in inglese e sulla versione in inglese e portoghese e norvegese i sottotitoli in italiano. Non so se ci siamo capiti, vabbè, comunque iniziamo. Eu acho que eu vou começar com o português, que é mais fácil, muito mais fácil para mim. Eu nasci na Itália, mas morei uns 4 anos mais ou menos em BH, em Belo Horizonte. Minha mãe é de Belo Horizonte, na verdade. Eu comecei a falar em português quando eu tinha 1 ano e meio, 2 anos mais ou menos. As primeiras palavras foram exatamente em português, tipo, oh mãe, linda demais, eu quero, essas coisas. Aí na escolinha, chamaram minha mãe e falaram, a senhora tem que falar em italiano com a menina. E minha mãe começou a falar em italiês, ou seja, um italiano português, entendeu? Aí comecei a aprender italiano daquele jeito. Não é que era totalmente errado, mas também não era o italiano perfeito. Meu pai trabalhava muito no exterior e, tipo assim, eu aprendi italiano mesmo foi na escola com meus amigos, meus vizinhos de casa e tal. Minha mãe falava um pouquinho, depois melhorou, né? Ela ainda tem sotaque português quando fala em italiano e eu tenho sotaque italiano quando falo português, mas tudo bem. Depois, quando eu finalmente fui morar no Brasil, aos 16 anos mais ou menos, entendia tudo, mas não falava, não conseguia falar direito. Aí eu tenho que agradecer as minhas tias, os meus primos, meus amigos e todos que me corrigiam na época. Por exemplo, eu falava pigriça ao invés de preguiça, porque em italiano é pigrizia. Então eu falava tipo pigriça, ainda não sei falar, mas eu tipo falava muitas palavras erradas. E dava para entender tudo, na verdade, porque minha mãe também ela tinha muitas amigas brasileiras, ela tocava numa banda, numa escola de samba na Itália, com todos os brasileiros. Eu sempre falava com ela. Sempre não, às vezes, de vez em quando falava com ela em português, com meus primos, de vez em quando ao telefone e tal, mas não dava para praticar todo dia. No Brasil, já depois de 4 ou 6 meses que eu morava no Brasil, já comecei a falar direitinho. Sim, e depois de 4 anos, realmente eu não tinha nenhum sotaque, ninguém podia absolutamente saber que eu era italiana. Agora, depois de eu acho que mais de 15 anos que eu já mudei de volta para a Itália e eu não pratico português todos os dias. Às vezes eu falo com minha mãe, muito raramente com meus amigos brasileiros, meus primos e tal, mas não pratico todos os dias, então minha língua tá péssima. Non so se avete capito qualcosa, mia sorella dice addirittura che io cambio tono di voce quando parlo portoghese. Ho un accento abbastanza italiano quando parlo portoghese, però si riesce comunque a capire, cioè io riesco a farmi capire tutto. Io guardo film in portoghese, leggo i giornali, guardo le notizie, insomma assolutamente non ho nessun problema a farmi capire in portoghese. Ovviamente ogni tanto mi scappa qualche parola, non la so, non me la ricordo, oppure la dico sbagliata. Now we switch to English and I try to do the British accent. No, I'm joking. I actually started studying English when I was 15, so quite late, to be honest. And I do love English. I like this language a lot because it's very simple. The grammar is much more simple than Italian one and the Portuguese one. But at the same time, there are things, very difficult things like phrasal verbs or way of saying that the British use a lot, especially here in London. They have different accents from India English or British English, American English, Australian English, every kind of different accent. I've been living in London for about 1 year now. And I've got a lot of friends here, a lot of Italian friends, of course, but
also international friends. I still speak with my Norwegian friends on Facebook, on Instagram, and when they come to London and visit me in some way. And what else should I say? I don't know, I have no idea. But you know, when you don't prepare something and you have to just improvise something in another language, which is very, very difficult. I mean, I think I'm kind of able to improvise in Italian, and we say in Italian andare a braccio, which is really speaking of anything without any script or any text in front of you, and it is much more spontaneous. Which is harder in English. Yeah, I know. Maybe we should switch to Norwegian, which is, oh my, I shouldn't have said that I speak Norwegian because I don't actually, anyway. Proviamo adesso col norvegese, anche se veramente è un anno che non parlo neanche una parola di norvegese, e quindi capiatemi. Ho studiato un pochino norvegese perché ho vissuto lì 3 anni, ho studiato il primo anno un corso di norvegese e adesso vi dico qualche frase in norvegese che sono sempre quelle che ripetono, tipo ah, ma sai sai il norvegese, ci dici qualcosa? E dico sempre le stesse frasi, ma ve le dico anche a voi ragazzi, so che mi capite. Hei, jeg heter Yara. Jeg snakker litt norsk fordi jeg bodde i Norge. Jeg bodde i Drammen. Det er 30 kilometer fra Oslo. Og jeg også elsker Norge. Jeg elsker Norge. Jeg har venner fra Norge, og jeg elsker Skam. Jeg foretrekker for eksempel Nora og William stasjon. Nei, stasjon er stazione. Season av Skam. Og jeg tror norsk er vanskelig fordi jeg snakker ikke tyrsk. Jeg snakker bare engelsk som ja, det är vanskelig. Ok, ha det bra. Questo è il mio unico norvegese che so, ragazzi. Ma io vi chiedo già scusa a tutte le persone che parlano norvegese e che mi dicono ma Yara, ma vai a prendere il caffè da qualche altra parte. J'ai étudié français à l'école, j'ai étudié à l'école média, donc je parle un petit peu français aussi, mais je ne remembre pas. Je suis italien, je m'appelle Yara. Je crois que le français c'est très difficile, mais je crois que peux parler ou comprendre un petit peu. Scusate, vi chiedo scusa anche ai francesi, e ho studiato 6 anni di francese, però ero alle medie e al liceo, per cui anche lì vi chiedo umilmente perdono. Ho semplicemente detto che un pochino lo capisco il francese, se parlato lentamente, ma certamente non posso intraprendere una conversazione tranquillamente in un bar con dei francesi e mi dispiace molto. Mi piacerebbe magari riprenderlo il francese perché non è completamente andato. E niente ragazzi, questo è quanto. Ho fatto una fatica bestiale, adesso vado a prendermi una camomilla per tranquillizzarmi, sono un po' agitata. No, a parte gli scherzi, scrivetemi qui sotto nei commenti se voi parlate, quante lingue parlate, come le avete imparate. Io personalmente le ho imparate un po' a scuola e un po' vivendo, che è il migliore dei modi per parlare una lingua è sbagliando insieme ai tuoi amici e in un certo senso chiedere loro di correggerti e di non essere molto clementi, devono essere molto rigidi gli amici e i parenti a correggervi, che è l'unico modo appunto per migliorare e capire che tu stai sbagliando. Se nessuno ti corregge non sai che cosa stai sbagliando. E ragazzi, mi raccomando, lasciatemi un like di supporto, che mi è venuta in mente questa idea malsana di farvi il video in altre lingue. Ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao, ha det bra, bye bye, see you, ciao gente, beijinhos. In francese non lo so. Vabbè, ciao, au revoir.